do i na mandok ingot hari hamamateenmu. Pandohan i manungguli hita do i, paboa ingkon marujung do muse ngolunta di tano on. Jala taringot tu angka na umonding i, didok apostel Paulus, asa unang marsak hamu songon angka na leban, na so marpanghirimon. Ai molo porsea hita naung mate Jesus dohot hehe, sandok togihon ni Debata do rap dohot Jesus nang angka na umonding marhitehite Ibana. Nah, Bapak Ibu Saudara-saudara, bahwa hari ini hari Minggu akhir tahun gereja, akhir tahun gereja, Minggu Trinitatis terakhir, laos huhut parningotan di angka na monding. Nah, setiap minggunya seperti ini akhir tahun gereja, kita tahu bahwa di gereja Protestan diadakan sekaligus peringatan orang yang meninggal. Sebenarnya bukan, intinya bukan minggu peringatan orang meninggal, tapi akhir tahun gereja sekaligus memperingati orang yang meninggal. Nah, bahwa perjalanan hidup kita ini memang ada saatnya berhenti, beristirahat, dan berakhir di dunia ini. Tetapi perjalanan kita akan menuju akhir, menuju tempat yang kekal. Parningotan di angka na monding. Alani do sadari on dipatupa parningotan ni na monding ate. Antong aha ma sidohononta tu angka ruas ni huria on na marungkil, naung adong na monding sian angka keluargana, sisolhotna, na saleleng on, Amang? Oke, satu kata untuk minggu peringatan orang meninggal adalah memento mori. Memento mori. Ingot ari hamamatem. Nah, Bapak Ibu, saudara-saudara, penonton setia di channel Palito na Metmet, biasanya pada akhir tahun gerejawi seperti saat ini, di gereja Protestan, terkhusus di gereja HKBP, selalu dibacakan nama-nama anggota jemaat yang meninggal dunia dalam satu tahun. Nah, di gereja HKBP Simanampang hari ini dibacakan ada empat orang anggota jemaat HKBP Simanampang yang meninggal dunia dalam kurun waktu satu tahun, tahun gereja. Ada dua orang pemuda dan dua orang orang tua. Nah, inilah nama-nama warga jemaat HKBP Simanampang yang dibacakan hari ini, Minggu tanggal 26 November 2023. Nuaeng tabege ma goar-goar ni ruas ni huria on na monding di bagasan sataon parhuriaon on, mamungka sian tanggal 20 November 2022 sahat tu tanggal 20 November 2023. Na parjolo, Rolaston Napitupulu. Ianakhon ni amanta Mostar Napitupulu, inanta i Gloria boru Simorangkir. Marujung ngolu di ari Rabu tanggal 15 Februari 2023 sian lingkungan Huta Bagasan. Na paduahon, Joyce Rino Napitupulu. Ianakhon ni amanta Mostar Napitupulu, inanta i Gloria boru Simorangkir. Marujung ngolu di ari Rabu tanggal 15 Februari 2023 sian lingkungan Huta Bagasan. Na patoluhon, Salve boru Tampubolon manang Ompu Noel David. Marujung ngolu di ari Selasa tanggal 11 Juli 2023 sian Lumban Tonga-Tonga. Na paopathon, Bilyaman Lumban Tobing manang Ompung Hendra Lumban Tobing. Tutup umur 79 taon. Hinabaruhon ni inanta Rosmauli boru Guntung. Marujung ngolu di ari Jumat tanggal 6 Oktober 2023 sian Huta Bagasan. Torop ni ruas ni huria na marujung ngolu i ma naposo dua halak, ama sahalak, ina sahalak. Antong di bagasan unduk ni roha dohot hahohomon, jongjong ma hita saluhutna huria ni Kristus, Dung tabege goar-goar ni ruas ni hurianta na ummarhaha i, taboto ma naung maradian nasida sian angka na niula nasida be. Tama do ingotonta angka donganta na hita haholongi, naung marujung ngolu jala maradian sian angka ulaonna di hasiangan on. Tahaporseai do di bagasan pangaramotion ni Tuhanta do nasida saluhutna. Ala Ibana do Tuhan ni na mangolu dohot na mate. Di ujung ni ajal nasida disoarahon ma tu hita na mangolu dope di hasiangan on. Taanguhon ma na di rohanta dohot di haporseaonta, songon nidok ni apostel Paulus di 2 Timotius bindu 4 ayat 7 sahat tu ayat 8. Nunga hupasidung paraloan na denggan i, nunga hupaujung parlojongangki, ramot hubaen haporseaon i. Diri na marjolomku tumpal hatigoran silehon ni Tuhan parluhut na tigor i, di ari sogot i tu ahu. Alai ndada holan tu ahu, tu saluhutna do tahe angka na mangkaholongi hapataonna i. Antong martangiang ma hita di bagasan rohanta be, jala ingot ma hita pasahathon dirinta tu Tuhanta sahat ro di hasusuda ni bohaonta. Mari hita. Tuhan masih memberikan kita waktu dalam hidup ini. Perlu kita jalani. Hidup atau usia bukan soal berapa lama kita hidup. Bukan soal berapa tahun usia kita. Bukan itu makna hidup. Sadia leleng ahu mangolu, ndang apala i be hape. Sadia ganjang pardalanan, ndang apala i. Alai apa arti hidup di dunia ini? Dia do lapatan ni ngolungku. Mangolu sekian tahun di portibi on. Itu. Martua ibana ma umurna 99 taon. Di hajolmaon olo tutu. Apa yang saya perbuat dalam hidup ini? Apakah hidup saya sudah berguna, sudah bermakna? Nunga gabe pasu-pasu dohot nang tu dongan. Huhaburjuhon do na martua, na marhuria on. Songon i ma. Jala hidup bukan awalnya yang paling utama, tetapi akhirnya harus kita lihat. Akhirnya kita lihat. Nangkin marujung do sude, tu dia do sogot angka na marujung i? Akhirnya ke mana nanti? Rap dohot Debata do, tu uhum saleleng-lelengna do. Jadi hidup ini bukan awalnya yang paling utama, akhirnya nanti harus kita ingat juga. I do molo baen pe parningotan di angka na monding di bagasan sadari on, asa ingotonta do, tu dia do hita sogot? Tu dia ho dung mate? Tu dia ho dung mate ho? Disi ma hita porsea, ringgas ma manangihon hata ni Debata, mangkaporseai hata ni Kristus, asa Ibana manghapus ilu-ilu sian simalolongta, ndang pola sapu tangan be, bukan tangan yang kasar, tetapi tangan Tuhan yang lembut akan menghapus air mata, menghapus sude na loja, menghapus sude arsak, sukacita bersama Kristus. Amen. Martangiang ma.